Amen. Hallelujah. Hallelujah. Kubizwa kwakhona abangcwele. Amen. Ngelihle igama lenkosi Yesu. Amen. Sathandile ke inkosi ibe ndimile kule ndawo. Amen. Akungomandla wam ke bathandekayo. Amen. Ingekukuthanda kwam, kukuthanda kwenkosi. Amen ke bathandekayo. Izwi lethu liphana kwincwadi kaYona. Amen. Nguthu. Amen. Ifundeka ngolu hlobo. Umthandazo kaYona nokuhlangulwa kwakhe. UYona wathandaza kuYehova uThixo wakhe embilinini wentlanzi wathi, ndakhala kuYehova ndisembandezelweni, wandiphendula. Ndazibika ndisesiswini selabafileyo, waliva wena ilizwi lam. Ngokuba wawundiphosa enzulwini embilinini yolwandle, umlambo waba ngenxa zonke kum, adlula phezu kwam onke amaza akho alwayo namaza akho agugumayo. Verse 4. Ndathi ke mna, ndigxothiwe phambi kwamehlo akho, noko ke ndiyakubuya ndibheke etempileni yakho engcwele. Andirhawula amanzi ada eza emphefumlweni, andijikeleza amanzi enzonzobila, ingca yolwandle yayithi jize intloko yam. Ndehla ndaya ezikhondweni zentaba, lona ihlabathi imivalo yalo yandivalela ngonaphakade. Wesuka wawunyusa emwadini ubomi bam, Yehova Thixo wam. Ekutyhafeni komphefumlo wam ngaphakathi kwam ndakhumbula uYehova. Wafika kuwe umthandazo wam etempileni yakho engcwele. Abagcine amampunge angento yanto bashiya inceba yabo. Ke mna ndiyakubingelela kuwe ndinezwi lokubulela, endabhambathisayo ndiyakuzalisa usindiso kuYehova. Amen. Cela umama omkhulu athandaze ngezwi. Bawo ingcwele, bawo namandla. Imini nje Thixo ingcwele, sikhona etempileni yakho nkulu namandla. Simema ubukhona bakho Thixo namandla kule ndlu. Simema uThixo namandla uthando lwakho nkulu lwengcwele. Nanku umntwana wakho ke Thixo somisile kule ndawo. Sicela wena ke Thixo namandla uthethe ngaye nkulu lwengcwele. Sive wena singeviye Thixo ingcwele. Nali ilizwi lakho Thixo namandla. Sicela wena usikelele Thixo namandla. Uze Thixo namandla uphantsi ukuhlala entliziyweni zethu. Siyabulela ke Thixo namandla uThixo njengawe. Siyakholwa ke Thixo egameni leYesu Kristu. Amen. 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 Wandiphakamisa uNkulunkulu, ndicula ondihlabelela ngokuJesu weza yena wandiphakamisa. Ngoko ndicula. 7 9. Amen ke bangcwele. Ndehla ndaya ezikhondweni zentaba, lona ihlabathi imivalo yalo yandivalela ngonaphakade. Wesuka wawubunyusa emhadini ubomi bam, Yehova Thixo wam. Ekutyhafeni komphefumlo wam ngaphakathi kwam ndakhumbula uYehova. Wafika kuwe umthandazo wam etempileni yakho abengcwele. Ke mna ndiyakubingelela kuwe ndinelizwi lokubulela. Amen. Hallelujah. Ekutyhafeni komphefumlo wam ngaphakathi kwam ndakhumbula uYehova. Wafika kuwe umthandazo wam etempileni yakho engcwele. Ke mna ndiyakubingelela kuwe ndinelizwi lokubulela. Amen. Hallelujah. Ndiyanibulisa bathandekayo ngelihle igama lenkosi Yesu. Amen ke bathandekayo. Kusekuhle empilweni yam. Yesu sandithethe ngenceba. Amen ke bathandekayo. Isitori sonke sikayona siyasazi. Amen bathandekayo. Yesu uthunywe eNiniva, yena ubheka eTarashishi. Amen ke bathandekayo. UThixo uyamthuma bathandekayo. Amen. Ubamba ke yena ke inqanawe erongo. Amen ke bathandekayo. Amen. Kuba Nkosi yami engafuni kuya kule ndawo uThixo amthume kuyo. Amen ke bathandekayo. Egameni lenkosi uJesu. Amen. Yabakhona ingxaki. Amen ke bathandekayo. Kwakhona ukunganwabi enqanaweni. Amen ke bathandekayo. Wabe yena uyona ozaziyo ukuthi Nkosi yami uthunyiwe. Hallelujah. Uyohlala ezantsi. Amen ke bathandekayo. Yena uthi uyazifihla ngelakhe. Amen ke bathandekayo. Kodwa Nkosi yami akazimelanga phambi kwamehlo kaThixo. Amen. Egameni lenkosi uJesu. Amen. Yenzeke inhlekele lwandle bathandekayo egameni lenkosi Yesu. Bathatha abantu as if umthwalo umninzi. Amen bathandekayo. Yiyo lento lenqanawe ihamba ngohlobo. Amen ke bathandekayo egameni lenkosi uJesu. Balahlekelwa kwabantu. Amen. Zizinto zexabiso. Amen bathandekayo. Ngoba Nkosi yami bawuphungula umthwalo. Amen bathandekayo. Balahla izinto zabo. Amen bathandekayo. Bathi sebelahlile njalo. Amen bathandekayo. Ayayeki inqanawe. Endleleni. Hallelujah. Ayayeki ukuzika endleleni. Amen bathandekayo. Bathandaza abantwana bakaThixo. Amen bathandekayo. Ayayeki inqanawe. Amen bathandekayo. Bakhumbula. Amen bathandekayo. Nkosi yami kutheni sikobububi. Amen. Khona indoda engenile. Amen yayohlala ezantsi. Amen bathandekayo. Egameni laNkosi Yesu. Baqonda kuye uba sikobububi sikubo. Amen bathandekayo. Kunje ngaba kungenxa yakho na. Amen. Hayi wathi ndingumHebhere wamaHebhere. Ndiyamoyika uJehova. Amen bathandekayo. Hallelujah. Babona ukuthi abantu kunoba Nkosi yami sibe kule ngxaki sikuyo, ingxaki nantsi ikhona ilapha kulo mntu. Amen. Amen bathandekayo. Bayibona ukuthi ingxaki ikhona. Amen bathandekayo. Bamthatha bamkhuphela ngaphandle. Amen bathandekayo. Yayeka inqanawe. Amen bathandekayo. Baphumela ngaphandle bangcwele. Amen. Ngelihle igama lenkosi uJesu. Apho ndiyakhona mawubiziwe bathandekayo, ubiziwe ke. Amen bathandekayo. Egameni lenkosi uJesu. Kulapho ke ngokuyona aye waginywa khona yinhlanzi bathandekayo. Amen. Egameni lenkosi uJesu. Aphela amathemba kuyona bathandekayo. Aphela. Amen bathandekayo. Waba sesiswini senhlanzi. Amen bathandekayo. Egameni lenkosi uJesu. Kodwa ke siyeva ukuthi masiqhubeleka lebali inhlanzi yayamthatha yomhlanza umhlaba owomileyo. Amen ke bathandekayo. Kuthiwa wathandaza uyona. Amen bathandekayo. Umthandazo ke uvalelekile. Amen ke bathandekayo. Uthandaza uvalelekile. Amen bathandekayo. Uthandaza akanathemba lanto. Amen bathandekayo. Egameni lenkosi uJesu. Uthi ke ngoku ihlabathi imivalo yalo yalivalela ngonaphakade. Amen bathandekayo. Kwakusekuncamekile ke ngokuthi uyona angaphinde abe khona. Hallelujah. Egameni lenkosi. lenkosi Yesu. Amen. Nomnye ke bathandeka uma uginyiwe inhlanzi, amen, wabasesiswini senhlanzi, amen, akubikho themba lokuba uza kuphila. Amen bathandekayo, lavele lancama ihlabathi. Amen. Kwathamba ujongiwa khonto inophinde khona apha. Amen. Awunophinde kuvuke nto apha. Amen. Kodwa uThixo bathandekayo ngoba unguThixo. Amen bathandekayo, lo uyayazi futhi ikhona into ayibekileyo kulo mntu. Amen bathandekayo, uthunyiwe nguThixo ukuthi makayoshumayela eNiniva bathandekayo. Egameni lenkosi Yesu wasuka wakunyusa emadini kubomi bam uYehova uThixo wam. Ekutyhafeni komphefumlo wam ngaphakathi kwam ndakhumbula uThixo. Amen bathandekayo, uyakhumbula ngoku, ukhumbula uThixo bathandekayo, wenza lo mthandazo phaa. Amen. Kuye ngaphakathi akanathemba. Amen. Wafika kuwe umthandazo wam etempileni yakho engcwele. Wathandaza uyona engenathemba, ethandaza ephelele, engaboni nokuthi uzophuma abheke ngaphi. Amen bathandekayo, wamfake uThixo. Amen. Wabhambathisa kuye ngezwi lokubulela. Amen bathandekayo, waqhubeka wahamba indlela. Amen bathandekayo, wayofika kumhlaba waseNiniva. Amen bathandekayo, egameni lenkosi uJesu. Amen bathandekayo, bethethile le nto umama uNgqulu kule ndawo, uthi ikhona le nto uba insindiso ibe lapha emlonyeni. Amen. Kodwa ingekho apha ngaphakathi. Amen. Wayefika nkosi yam kulo mhlaba waseNiniva phathunye khona, uyayithetha mos, uyayiphosa le nto ebantwini. Amen bathandekayo, haleluya. Bamva bona abantu. Amen. Futhi bona abantu baqiniseka ukuthi uthunyiwe nguThixo. Amen. Nesiphatha amandla zale ndawo. Amen. Haleluya. Zavela. Amen. Nekumkani yalapha kule ndawo yamemela uzilo. Amen. Bamoyika uThixo. Amen. Egameni lenkosi uJesu. Amen. Kodwa lo ebethunyiwe yena useme bucala. Amen bathandekayo, uyithatha ithetha nje le nto. Amen. Egameni lenkosi uJesu. Amen. Kuthiwa saqhubeka isitori. Amen. Abantu bazilisa imfuyo kwaba kuhle. Amen. Suka kuyona wayoma kude. Hayi haleluya. uThixo amjongile emile mekude. Amen. Egameni lenkosi uYesu. Naye uxake ukuthi kwenzeka ntoni. Amen. Egameni lenkosi uJesu. Amen. Kanti uThixo ubhekile. Amen. Wamkhulisela umthipha. Haleluya. Waqonda ukuthi uzova kamnandi. Amen bathandekayo, uzohlala apha phantsi kwalo mthi. Amen bathandekayo, wahlala kuwo. Amen bathandekayo, kodwa nkosi yam indawo uThixo amthumele kuyo kuyatshatyalalwa apha kule ndawo kubi. Amen bathandekayo, walibala ukuthi ezi zinto zezikaThixo. Haleluya. Haleluya. Futhi uThixo wavelisa ilanga. Amen. Wawutshisa watsha waphela lo mhlavuthwa. Amen. Egameni lenkosi Yesu lathi ilanga lafikelela entlokweni kayona. Amen. Kodwa uyalungisa na ngokuba mawenze kanje. Amen. Egameni lenkosi Yesu wathi le ndawo ndikuthume kuyo. Amen. Abazi abantu left, abazi na right. Amen. Akwazi waThixo kule ndawo le ndikuthumele kuyo, ndikuthumele uba uzoshumayela. Amen. Uma uthunyiwe ke bathandekayo, uthunyiwe. Amen. Uthi abakwazi okusekhohlo, abakwazi nokusekunene. Amen ke bathandekayo, egameni lenkosi uJesu apho ndiyakhona bathandekayo, masazi ukuthi apha sithunyiwe. Amen. Kudingeka ukuthi le nto siyiphile apha ngaphakathi kwethu. Amen. Egameni lenkosi uJesu. Amen. Esithandaza sithi sakuba nezinto thina. Amen. Simele kude. Amen. Sithi sakwenzeka lento ukuyifuna, uqale umele kude. Amen. Uphinde uthi usovuthula, uphinde ukhumbule uThixo. Amen bathandekayo, egameni lenkosi Yesu okubhambathisileyo kubhambathise. Amen. Ukuthi sowungenile endlini kaThixo ubuye umva. Amen. Qhubeka usenza intando kaThixo. Amen. Haleluya. Ukuthi kufuneka uzazi ukuthi uba ukhona apha enkonzweni, yazi ukuthi nawe ubiziwe. Amen. Haleluya. Amen. Sikhutshwe emhadini bathandekayo. Amen. Into yoba awuboni lo mhadi ukuthi ukhutshiwe kuwo. Amen. Xa ungaziboni uviphelekile mhlawumbi uvincelekile. Amen. Awuziboni ukuthi usemhadini uvincelekile. Amen. Without uThixo ungenaye empilweni yakho uvalelekile. Amen. Akukho bomi kuwe. Amen. Egameni lenkosi uJesu. Amen. Uyana sawubona esesiswini sentlanzi evalelekile, wakhumbula uThixo bathandekayo, wakhumbula ukuthi ngubani na onokwenza lento ngaphandle kukaThixo. Amen. Naba bamthatha bamjulele elwandle, andiqondi uba bayayazi ukuthi uYona waphila. Amen.